Цо суалан жаваб кьезе Батнурас МухӀаммад кьолев рагӀи. Диналда жаниб гӀолохъабазул бугеб кӀвара, ислам цебетӀезабизе гӀолохъабазул кӀвара букӀаралъул бицин аммачӀун суалха, гӀемер халатаб буго, диналъул вацал. Гьеб гӀакълу хӀисабалдаги кӀвар бугеб жо букӀин лъалеб жо буго. ГӀолохъаби тарихалда жаниб кидаго саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул заманалъ байбихьун, гӀолохъаби бачана исламалъул кӀудияб иш цебехун. Кинабниги гӀолохъанлъиялда, жаналда, бажариялда хурханщинаб жо гьез гурони лъицаха бачараб. ГӀали радияллагьу гӀангьу, дов ГӀамру ибн ГӀабдулвудгун дандчӀвараб заманалда гьедин гӀолохъанчи вукӀана. Виххун дос абуна: «Ле, ГӀали, мун жиндир гьудул-гьалмагъасул васлъун нахъе лъа, жинда мун чӀвазе бокьун гьечӀо». Нахъе вахъин досда гурхӀулев вукӀана дов тушмангицинха. ГӀалица чӀван реханцинги дов, радияллагьу гӀангьу, гӀолохъанчияс микьус умар гӀолохъанчияс. Гьелдаса байбихьун тарихалда гӀолохъабазулъ, диналъул вацал, бачара. Аллагьасул аварагасул хӀадис буго, къиямасеб къоялъ Аллагьас ункъо жо гьикъула чиясда: жиндир гӀумру киб гъос хвезабураб, гӀолохъанлъи киб гъос инабураб. ГӀумру гӀамру гьикъараб гьечӀо, гӀолохъанлъи хасабун гьикъулеб, гӀолохъанлъи киб, кинан инабураб дуца гьикъулеб буго Аллагьас гъосда. Ризкъи киб дуца, магӀишат, яшав, гӀарац, цинги киб хвезабураб, ризкъи щиб гьабураб, дуда лъараб жоялда дуца щиб гьабураб, малъанищ дуда лъараб жо чиясда. Гьединлъидал, диналъул вацал, гӀолохъанлъи гьеб буго чиясул, гьедин цоги хӀадисалда батула, нужеца ворейилаха щуго жоялъул, гъанима босейила, пайда босейила щуго жоялдасан, гъолъул гӀаксияб щуго тӀаде бачӀиналде. Гьезда гьоркьоб буго, воре гӀолохъанлъиялъего пайда босе херлъи тӀаде бачӀиналде. Цинги херлъиялъул жиндир рекъараб берцинлъиги букӀуна, гъолъ босулеб жо батӀияб букӀунаха, гъолъ босулеб жо хӀикмат, мудрость, цинги малъа-хъвай букӀуна, гьабулеб жо гӀолохъабаца гьабунаха кидаго. Гьелъие мисаллъун нилъеца бачина, цинги цоги цо гьанна къисаде, цинги цо асар гьабураб, нилъелъула, рахӀимагьуллагь, Ахбердил МухӀаммад Хунзахъа. Кинаниги Шамил имамас захъу арча гӀолохъаби гурищха рукӀарал гьел. Херал чагӀи нилъелъалаха, цинги къанагӀат гьабуна вагъун бажаруларо херал чиясда гьувщинаб заман гӀолохъабаца гурищ бачараб. Ахбердил, нилъеда цинги гъоб тарихалда ругел чагӀи, гъол цо батӀияб дуниялалдасан, батӀиял чагӀи гӀадин рукӀун нилъер гъоб, цо маргьуялда ругел киниги цо-цо нухалъ гъодин кколгун, нилъ чагӀи рукӀана гъоб. Гъодинаб цинги лъугьа-бахъин дова Чачаналъ араб мехалъ, цинги рахӀимагьуллагь имам Шамил Чачаналъ араб заманалда дос дова наиблъун танаха Ахбердил МухӀаммадги. Цинги чачаназул вукӀана наибалзаби дова, ШугӀайб вукӀана, Батако вукӀана, цинги Ахбердил МухӀаммадги наиб вукӀанаха. Гьанже дов Ахбердил МухӀаммад гӀолохъанчи вукӀиналъ, мисал кколеб, гъов бусат вай дуя цояс берцин йихьулев, лъица аб тӀехьалда дида хъвама таржум буха, хӀакъикъат Аллагьас лъала. Цинги берцин йихьулев дов цо гӀадан ячинех, берцин йихьулев. Мана гьадаб чӀужу ячун лъикӀилан кколев васда. Довго дов чачанал наибасда абулеб буго гьас, асул жиндирго гьудул-гьалмагъасда, божарав гьудул-гьалмагъасда, гьадаб цо гӀадан ячун лъикӀилан кколев чачанеха, жав, валла, ячинегилаха, тӀубазе бугила абулеб буго дов чачанас. Абизе бугила, дица тӀубалеб дивелъул ишин абун, иниги ун, цин кинаб жо тӀубан, гьанже жакъа нилъер гӀадаб букӀинищ хехаб, цинги зеро къагӀидалда, мекъудеб, шаргӀалда рекъараб къагӀидалаха, магьариги лъун, цинги шаргӀалда рекъараб бертинги гьабун, гъоси кьолиго гъояс. ТӀубалеб буго кинаб жо. Гьанже гъой гьакида рекӀинан, гъойган унеб заманалда Ахбердил МухӀаммад гъояс, гъой унеб заманалда гӀодулей йихьулей жинди бахӀарай. Гьасинги гъосул къакъиназ магӀу бацӀцӀунеб буго, щай гӀодулегин гьикъулеб буго цинги, цӀехолеб буго щай гӀодулегин. Гъос бицунеб буго, жийгила гъой дуе жий кьура, гъо кинабниги тадбир гьабура, гъов чачанав наибасул, гъосул абун йикӀарай яс, жал цозе хириял чагӀи рукӀана, гъосие ячин йикӀарай чӀужу йикӀана жий, дуе цинги ячине бокьидал гъос гъодин хӀал лъазе течӀогун, щиб жо лъазе течӀогун, тӀубан кинаб буго дуе кьунилаха жин абулев гъоясалъ. Ахбердил МухӀаммад вачӀун вуго, рахӀимагьуллагь, дов цинги наибасухъе дуясги нахъе ячун, чӀортоги бачӀун буго, гъосал жимараб чӀорто бачӀун буго гъос, чӀартил жаниб батулеб буго гъосул къотӀараб жиндир килищ. Гьаб бугила жинца гьалда хъвараб жо. Майда дур бахӀарайги нахъе, Аллагь разилъагин абун. Гьего, гьединаб къиса буго нилъер, диналъул вацал, берцинлъи бала гӀолохъабазул рукӀа-рахъиналъул. Гьедин нилъер дарс, гьедин гӀолохъабазул, цинги наслу, гьезул нация цоял гӀадамал ккола нилъ, гӀолохъабаца бачине ккеларищ, диналъул вацал, мажгитги гӀолохъабаца бачине ккола. Гьабурщинаб, бицанщинаб хӀалтӀи гӀемерисеб гӀолохъабазе буссараб буго. Гьанже гьаниб цережун хӀазбицараб гъоб, кинабниги хӀалтӀи чагӀазе харж чӀезабиги, гьаб жаниб къачӀан чӀезабиги, кинабниги жо гӀолохъабаца бачине. ЧӀахӀиял чагӀазул батӀияб букӀунарищха? Гъозда гьикъила, гъозда дандбала, гъоз малъила. Нилъ гӀолохъабаца тӀаса рехун. Буго битӀараб суал битӀаралъе гӀиллаги бацула. БукӀуна цо ахӀмакъаб пикру, гӀадалаб пикру, доб Советский Союз заманалъ бачӀараб батилин тола дида доб, дица доб, доб херлъараб мехалъ гьабизе дин тиларищин, кӀудияв гӀураб мехалъ гьабиларищин абуралъун бугеб, гьанже гуйищила, кӀалал кколин ан, жиги-жиги рагӀула, саламатал чагӀаца абулеб, 15-ги, 16-ги, 17 сон барав чиясда кӀудияв гьединал къоги бухьулел, жиги гьанжего кӀал ккезе ккеларила гьасилан абулеб рагӀула. Гьеб мехалъ магӀна щиб, ахӀмакълъи гьечӀищха, диналъул вацал? Лъил бугеб гьеб херлъизегӀан хутӀилин, гьеб херлъараб бажарилан лъица гьезда абураб? ГӀолохъанлъиялъул дуца воре пайда босе, херлъилалдейин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас щай абураб? Дов херлъараб мехалъ, бокьа-бокьараб жо бажаруларо, херлъараб мехалъ бажаруларо дов. Дов гьабизе ккола гӀолохъанаб мехалъ. Гьеб ахӀмакъаб пикруялдасан нилъер рацӀцӀалъизе ккола. ГьечӀо нилъер 99 сон баратаниги, 110 сон баратани, херав чиясдаги, жакъа жиго тӀегь гӀадин вугев, гьадин жиго бацӀ гӀадин вугев гӀолохъанчиясдаги хвел цо бакӀалда гьечӀищ? ЦохӀого манзил буго кӀиясда гьоркьоб хвалда. Досда рикӀ гӀагарда, асдаса рикӀкӀад гьечӀо гурищ доб? Нилъеда бихьуларгунищ гьеб бугеб? Цинги нилъ гӀолохъабазда тавфикъ кьеги, жидеда Аллагьас нилъеда тӀад лъураб жо буго. Цинги гьадинго гӀалайгьиссалам аварагасул, цинги хӀадисалда бергӀан бугин бицун рагӀан цо гӀалимчияс: «الشباب رائحة الجنة», гӀолохъаби ругила алжаналъул махӀ. Ай, алжаналъ махӀ берцинарила гӀадамал ругила гӀолохъаби. Алжан босизе, цинги къеркьезе ккеларищ тӀоцере гӀолохъаби. Гьез нух лъун гуронани, гьелъие жоги букӀунаро. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.